Twagere tuguchike gavana ya Busongo Simba achiche Senate tumuulia maswali chiba yasenga kishu tumweka onye chiko tumweka buya tomotebi wakorere buya nchibo wate shida tomoborore tomotei chiba sechi echigo siraiga gosichia serikaiga tago koraiga basi kabuulia maswali ebunge kubulinga Senate yalinga abantu mbaro bakorete chigasi muna contractor kuri 2021 22 23 paka gocha paka bago korabono iga Senate ngaboli mbantu kibabonete gwakanwa bali bakorete gasi litangane na bunje naro jibame balenge gwakanwa after omo auditor general confirming abana bwa abantu gwenete gwakani kegera omo auditor general nero gwenete batatevinga esama sakare serikali yaligereirie ngo kolire gasi nando gwenete gwakanwa twaite twaende assembly kuna lichi koliboteba na enda ne committee ne chairman ye committee iyo aliroba tuikaranza na abaseneta bande saba tuikaranze tunya gukwana buyari gweriyo girtayo nanyore simiane mumurage tondumire simio ndenga abantu mbali goraiga chubun chitumire chiturwani kurwigala rigo raisa banda ba koroma site bali coordinator bali green serikali abantu 20 nabatebya tigangi gente kindaburi nate ninye committee nate banga kani muntu ndi bwenchi buchake sigiga bugoro tabasoro chake si twamanya basoga to wikanse umugabana nanyora bamurabana no bari bagwituma umuro kuno projects bamwako mutwe babwato mumuro kurunyambane bamwaka kerengo soka namanya banyora batumire nababana aitaba muraba ngainki aba muraba wa side baje kuligiye county assembly ngamba bone to gold maswali muna chiba che county yutumeka. That is what happened.